Festival mane utsob, utsob mane anondo, anondo mane milon, milon mane rwchapmung, rwchapmung mane gan, gan mane mwsamung. Nirok joto no thanglaijak ne? Hasing bolai bai wana bolai le bolai sor jalai jalai. Nini babu bai ani babu le makhang sor jalai malai. Soltwi bolai bai porkha bolai le bolai sor jalai jalai. Nini ama bai ani ama le makhang sor jalai malai. Sini maisu le maisikin maisu. Maisu sini chadi. Sini wasung le phungsani sengmal. Wasung sini chadi. Nokha se kuchuk kwrwi, ha se hili kwrwi, swkwi se mili kwrwi, phul se kuphur kwrwi, tokha se kosom kwrwi. Dur se kuphur kwrwi. Agartala khe dur hin masao. Chini pahar parba hachuk khe khulsu kuphur kwrwi. Chwng exchange adan prodan naio. Chini okra chakra rokno khulumo. Jara buddhijibi gun gyani tongnai rok. Tai cherai khoroknwi no yak bai romo. Tai sak chalai no khakchangma hambai rwo. Tini omo hai oitihasik utsob, o festival, o rangchakni din. Peace chwng rwchapnai rwngkha. O Tripura, sara North Eastern, sara Bharat, sara North Eastern, sara world, sara biswa, sara hayung chwng joy khainai. Chwng o ha tai nokha jora twi chwng dokhol khlainai. Chini rwchapnai rok. Yapha, yapha. Norok lekha poriya hwnkhe bwrwi bo naithoklak, chwla bo naithoklak. Lekha poriya hwnkhe buini dogani twi ma khoknai, buini it batani sang ma tangnai. Lekha porikha hwnkhe tamo wngnai? Chwla bo naithoknai, bwrwi bo naithoknai. Swarnalata Debbarma hai America o doctor chakri khlai manai. Jai Shri Ram! Jai Baba Garia! Jai Apha Kaithor! Jai Allah! Chini hayung belai khe naithok, chini Bharat hai naithok prithibi tai kwrwi, chwng makrung sakrung tonglainai, chalainai, hai phano kephek manwi rok chai, yang uya rok tang di. Ani bwsa sajla khoroksa, ani sajwk khoroksa, ani uansukmani bo khoroksa ani borok kotor khainai hwnma se. Beren hamya wng thaka khe le chaya wngnai, beren kaham wngni mamung sani jabo tongthani. Jai Baba Garia.